no be small thing. You wan go change Brymo song? Na remix be that one. Na remix. Next time you call me, you go sing SLV. SLV. Na so, na so. No, make you no dey heavy me to call am now. SLV. Next time you go sing SLV. Yeah. SLV. How far? How you see Africa? Africa dey okay, abi? You like as you come? I like am, I dey enjoy am. See everything, bro. I dey enjoy am. No worry, go see dance Africa. So as e dey be now sef, because you know say business wan enter now, no know how we go take get you. So you go tell them the side wey they go take get you, because this your sweet song, they need to dey log in, go listen to am as e dey go. Since the video take get you. Yeah, they fit follow me on Twitter. My Twitter name na SLV_SOULOVE. Okay. Yeah, and if you want get more of my music now, if you go motherlandrecords.com, that's www.motherlandrecords.com. Yes, sir. My music full there. They say the music plenty, e boku, e brekete for there. Okay, as e dey be, you know say you no go just come like that, come go like that. You go give us cadeau. You know wetin be cadeau? Na free, be cadeau. Freestyle. Oh. Freestyle. One for them wey dey listen to us, and one for we, Wazobia, Obodo people. Okay. So how far? Make I bang bang the beat, abi? Alright, the beat sef don bang bang itself. We're chilling at Wazobia FM today, yeah. We're chilling at Wazobia FM today, jai. Me and Deeone a dey chill for here, jai. Me and Deeone a dey chill for here. They call me SLV, I dey for Wazobia FM. SLV, I dey for Wazobia FM. Me and Deeone, we dey chill for here, jai. See, me and Deeone, we dey chill for here, jai. See, me and Deeone, we dey chill for here, jai. I wan make dem clap for you. Make dem clap. Na so, you don dey clap well. Make una stop clap o, na till tomorrow be this one o. We can't shout. That one na one dey give us. Who you give this one? Na we get, abi na dem get am? Na dem. Na dem get that one. Okay, give us our own. Na Moko Bellefut. Okay. So on top the same beat, on top the same beat. Oh, na cadeau. Oh, na cadeau. I wanna sing you my song. Make you follow me, come listen to my song. Oh, yeah, follow me now on Twitter. Come, follow, follow, follow me now on Twitter. Say make you follow, follow. I want to sing you that special kind of song. That song wey go dey sweet you for body. I say make you follow, make you follow me on Twitter. Yeah, I say make you follow, follow me on Twitter. Yeah, yeah. Aye. Yes, sir. Na double clap o. Una no spoil the bros here. Oh, dey clap, clap, clap. Say go, babe. Yes, sir. All right, mun gode, mun gode, all the clappers, mun gode ko. Allah kai mu. Okay, as e dey be, eh? You know say as you dey chilolo now, you need to just, if you still talk to your Naija people, just give them one strong word and tell them say you dey bye bye yo, and you go come back again because e no finish today. When the video don sengeme, you go come back. Where everything don bubu yekeke for the video, we go bring you even a keke. We no go use keke carry you. We go use zoom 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 carry you come land. All right. All right. So yes, so my people for Lagos, for Naija, for Africa, na still your boy SLV o, and the word be say anything wey you dey do, just keep to it. You know, I know say e hard, e no easy, but just that one thing wey you believe say you sabi do, just stick to it and dey do am. You know, God go surely take you to that place. Na so. Okay, una don hear o. E better make person collect advice than make person no advise you, make you no go lost your movement. As e dey hot, now e dey hot dey go so. Make you still use im gbedu sef, because na the gbedu I wan use take pursue him comot for studio. No, I can't shout. As I enter the club, na you I see.